Oténgé nom asiné ngola. Mitom, Oisomir, odokké linggung, Pradip Doley. Silo ginmur polo so asiné ngola sin dula tomang ngo nok lottadé Oténgé. Ngo kindak, silo Ali Ayé Lígang. Ngo kindak, ngo dumangém sin no toyamang. Yayo tato, odokké kai bai bulu, ngom mépadakdém sin no toyamang bulu. No adíé émpilana ai? Ngo kindak, ngo dumangém sin silo lenyépé yayoké ranam purang apí nogin poré, yégdinki kénam péréd oi, odokké ngosan ongoki kénam ngérék oi. Ngo kindak, ngo kamangdém sin tato bí líggoiyé, yayoké lalin binam amíyé. Ngo kindak, ngo kamangdém sin takamé érang éralo kumragém ragé. Baimamo bulu oi nitomé moyé. Soyé gumrak paksongém. Silo ngo asiné ngola sin dula tomang nokké kéralo Oténgé. Ngok duté so no kamang. Émdakdém sin ngo nom mitpanmang. Siloké adí kamané longé so ngok agom sém tatbigalo médírla duné asin sé airupé méyum sukang. Ngo kumdung nom sémpé Lígangé. Lodí sém mépola dumotílang régam sém. Mising régam írroi, Mising dírbí írroi, Ali Ayé Lígang írroi. Sa, agampé. Nom mitpansulamané Oisomir, Darjeeling, West Bengal.